Hello guys, muraho murakomeye. Reka tongere tubahe ikaze mu kiganiro cy'iwacu arico kiganiro cy'iwanyu Dr. Love. Uno munsi nkuko twabibemereye kuri ya partie gira kabiri ko tuza kuba tufise abatumire naba turi kumwe ngaha ikiganiro muracibuka ni mbega umuntu akubwiye mugire pose mu rukundo abashaka gushika kuki. Imbere rero yuko tugira ico tuvuze reka twanze duhereza aba invite biwacu babanze bidondore. Sinzi ko duhera ku muhungu cyangwa umukobwa byose uko mu byumva. Femme d'abord. Oya. Je nitwa Best. Best niyo nkuru. Floriane Mugisha. Tugusaba uvuge cyane ubu. Floriane Mugisha. Voilà. Bigana Alva. Darlene niyo nkuru. Mwamaze kubumva murabona ko ni misore n'inkumi nyine bashitse kwa kundi nyine. Nibo twama twakoranye kenshi. So ikibazo rero cya mbere kirabaza ngo kiravuga giti mbega pose mu rukundo irabaho mu bitahura gute. Icya mbere na mbere umwe wese afise ukunge nabyumva ndababaze kwanza muramaze kujya muri relation mwese. Kwese ndakibaza. Bisi uramaze kujya muri relation. Bon, eko. Uyoya. Sawa. Ico kibazo mucumba gute pose mu rukundo nyene irabaho canke niba? Irabaho. Duhere ngaho. Kuri je pose numva kwitabaho. Kuvuze ngo pose ntibaho fate nk'abantu bakundana. Sinumva ko pose yobaho. Kwibaye urumva rwa rukundo rwari ruhari niruba rugihari kandi ko warinze avuga pose. Sigura cha kintu cyatuma nyene wumva ko bakundana mengo kiba cyamaze kuhaba. Sinumva ko pose yoba mu rukundo. Ndake kugawe Niba. Ikajo niba. Bon, jewe ku ruhande rumwe irabaho no ku rundi ruhande ntirubaho. Kubera ko iyo umaze kuvuga ngo pose mu kintu kimwe cyangwa kiriya ni nk'akazi. Akazi harabaho pose. Kandi sikuvuga ngo kaheza akazi. Ni nkuko harabaho kukubwira ati tuje muri pose ugasanga bihereyeyo. Tukama turaba mbe ni iki gicabitumye. Nitwihutire kuvuga ngo ntayibaho cyangwa irabaho kandi tuba tuzi exactement kibitumye. Haravuga ati je numva umengo ndakumbuye kuba free. Reka nje muri pose. Haravuga ati kwera ibintu ukora biranduhishije reka nje muri pose. Aroni na aburu kunge nakubwira bivanye n'imyaka mu maranye. Tuje muri pose kugira ronkere mwaye yo gusha uko hepfo. Aje ntamuciriyemo avuze yuko ngo avuze ngo pose ngo ni nk'akazi ngo akazi ngo karaba mu pose bisigura urukundo nago yagwisa akazi umva ko Ariko ubiravye n'urukundo ni nk'akazi nyene. Hawo rero ubwire gusa urukundo ingene rushobora kuba akazi. Ariko nongeje ku byo yavuze pose irabaho hari igihe bivana ariko nico muyigiriye. Hari umuntu usanga nyene akeneye umwanya wo kuba ari wenyene kubera yashike nibazo kanaka urumva akakenera nyene kuba ari wenyene yumve ko hari wundi muntu aguma mugora canke iki gasanga wafashe pose canke donc kubgawe kugira ngo usigure pose mu rukundo donc ico wowe ushaka kuyisigura donc nka wowe ufashe nk'akarorero nk'umuntu musohokana ukamubwira ati tuje muri pose ubushaka gusigura iki donc ubushaka gutanga nka definition Jeno definition tanga ni nka zibiri. Voilà. Imwe irashobora kuba ari ibintu vyiza kugira nk'ivyo nari mvuze nyene kugira ndo nk'umwanya wo kwiyiga ko ari abantu usanga batiyizi nkafata umwanya wa jenyene kuba jenyene nka nyifokaliza nyene mu bintu nari nshaka gukora canke ikintu nari mfise hari ikindi naco ni nkeneye kumuheba ariko bikangora kubivuga gasanga namubwira ati kabona yuko niyaje kumubwira ati turahebanye yona kwica donc ni échappatoire donc wowe uri kurarondera ingene wishapa nyene kubera ari abaja muri pose bagasubirana kandi bakakomeza kujya nyene we na indi segorobe bon jewe nuko ntarayijamwo mugabo hanini nibaza yuko bivana impamvu bivana impamvu sinoshoka mvuga ngo ntibaho mu gihe ntazi cyabitumye yego nico mfise novuga kuri bo Floriane na Best
nta bantu murugera mumva yuko bavuga yuko baba bagiye muri pose y'urukundo je ndamaze kubumva kandi abo bose bagiye muri pose byose mparamura ngo birangira barahebanye bisigura yuko iyo pose ntibaho muri iyo ka muvuze yuko pose ibaho mu rukundo bisigura yuko ni kwa gutuma ati dushaka kubishira à la fin bya bintu bihere urumva dushaka kuvuga ngo pose ngo tuzogira pose ngo tuze dusubirane abo nabonye bagize ama pose bose byaraheze Sanjio Bayi Nifanye nato. ivya Pose no kwebana. Bon, en fait mwese mufata yuko umuntu akubwiye yuko muje muri pose muba mushaka oya uyu muntu agiye muri pose akakubwira ati ngo ngiye muri pose ngo kubera ngo ushaka kuraba kwanze ko ndagukunda neza ivyo ngabo birahera vraiment pose mewe ugiye muri pose kubera ikindi kintu kumva kanaka yashitse kuri wewe famille canke iki aho ni sawa murasubirana kandi muvyumvikanye ko ari Ngale bitahurije dale. mureke ndamubaze Darlene sivyo uramaze kugira pose ko je ndumva ngo arabizi neza yamaze kugushikira oya bagenzi je baramaze kunshikira Nata pose uragira. oya baramaze kuyimpa rega biva pose bivara ku muntu baramaze rega je kuvuga rega amfite urabona nkunka je futse ushobora kuba dusohokana nkamusaba pose urabyumva we wakamira ati papa wozo ije mu wenyine nari ko tubisohokana urabyumva je mu mutwe nyine nkamukatira tubonana kwa kundi kubonana kwagabanutse niyo tubonanye turi abantu turi mu bantu benshi mugabo we mu mutwe turacari kumwe haro n'iyindi pose ifata bose bavyemera urumva je baramaze kuyimpa kweri nk'iya desomene Bo turiko dukora iki kiganiro cyo cy'ibintu byerekanye na pose mu rukundo turiko turagikorana mugabo hari amarushesha mwamwe umuntu agira bo je cyane ndakunda gukurikirana abantu bakoca ibintu by'aba emotion amakopre sana hariho uwo nkunda gukurikirana yavuze yuko kenshi abantu bagiye muri pose 93% ntibasubirana urumva bo nkeneye rero kumenya kubera iki baba bavuze yuko bagiye muri pose hanyuma mu nyuma ntibasubirane mumwiyumvira ko ahanini ikintu kiba kinyegeje inyuma y'iyo pose kiba ari giki we yatanze 2% umuntu arinda kubwira ngo tuje muri pose kugira ngo yemere yuko musubirana 2% zonyene z'abantu umva ku makupre yose yaramaze kuraba y'abantu baba baravuganye ngo baje muri pose we yatanze urugero rw'amakupre yarenga 36 urumva 2% nizo yabonye zonyine abantu bashobora gusubirana muri bavuze ngo baje muri pose mwiyumvira ko ikintu kiba kinyegeje inyuma y'iyo pose ari cyane kugira ngo umuntu arinda aza kukubwira ati tuje muri pose objectif principal donc ikintu aba yabikuye kwa haniniya kiba ari nk'icyane ni nkabimenye neza gusa navuga ati umuntu arinza kubwira pose nuko mbabona tuba bashaka yuko nyene swati bihagarara biba bivuye ahanini ngira dufate na faso ivya bende ushobora gusanga umuntu ari bibazo afise kanaka ariko mugihe muri kumwe abona yuko nyene ahubwo biguma bigwira rero umva ashaka yuko mubishira umva abiheze agashaka iyo mwaye nyene kukubwira pose kugira gusa nyene uzurambirwe nawe nyene nta muntu ashobora kubwira muje muri pose afise ariko yaronse uwundi muntu byose sapiarive niyo mpamvu nakubwiye yuko Yangu kubabaza umfete. Nduduriye ko yasandudurirako. Rero ndamubwira ati pose kugira wenyine azorambirwe. Abivuye mu nyine abivemo. Nibimuveko akwiye kuri wundi muntu. bo antuka umuntu akubwiye ngo muje muri pose niyo façon nziza kubwira umuntu mukundana ngo bihere canke hari iyindi façon umuntu yokoresha nyine utarinze kuvuga ngo tuje muri pose bon jewe nibaza yuko niho abantu bakunda kwihendera kubera ko bo batinya kukubabaza muga fendofe urababara bakabona umengo niyo muhe nziza y'urufasoni mugabo abaguhevye mu kirundi ciza abaguhevye mugabo akakubwira ati urumva tuje muri pause kugira ngo ibintu urabona uzomenyere utangure kumenyera kumbura buke alors que je ndagwevye nako tantine vraiment urabona imisi rero ça va pas birayish kandi ababara umwanya muto hakoyo babari gihe kinini bo ikibazo rero sinzi uwo bavuze ngo uramaze kujya muri pause baramaze kwiyimba oya nta muntu n'umwe yavuze ati bukeneye kumenya rero umuntu amaze kujya muri pause n'uwo basohokana communication ibimeze gusa ewe numva nyine ni pause bihagaze no byose mama hagaritse byose mama aha urumva kwandikira ashaka
urumva je narayigiyemo naramwandikira ntasubire urumva biba bihagaze kandi ntakwishuye akwishura nyene nk'udashaka amasaha ashakiye urumva ntubukimubwiye ati ngo kubera gutangisha ashaka kubwira ati turi muri pause bo mugabo ntabaciriyemo bo mwebwe ofete muriko murampindukiza mu mutwe one dejene siko pose ibintu byo kuvuga pose kujya muri pose n'amakari freka siko ni ibintu bishika ku bantu benshi ukumva umugenzi arajya arakubwira ati ewa je yambwiye tujye muri pose urumva mo hariho amakouple menshi usanga news bagiye muri pose communication usanga no problem ugasanga n'abantu peut-être bareka kwitara ko bakunda muri uwo mwanya mugaba amasorti biki ugasanga ni kwa kundi nyine ni pause iyo ni yindi aho rero ni bya bindi usanga umuntu yashwe n'ikibazo me ibyo nzi nuko mutaja ahantu ngo muhure ari juste message canke ko bama biga mukaje juste muri pause yo kutabonana ngira ibyo ndababwiye n'umugenzi wanjye byashikiye ariko yose nibaza ko bari pause kandi rero bobo kandi kwa kundi nyene pause agaze kukibaza okay pause ihagaze yo kuvuga ngo jare emotion ibintu byo gusanga umuntu uri kuragirira ibigumbagumba wundi nibyo bihagarara bo nibyo bintu bihagarara me ibintu bisanzwe kugenda yari yihenze ari kwicita ikindi kintu yego frère ikibazo nashaka ndababaze antakesheni dufate dusipoze basi ko mwese muri relation naho best yavuze ko atari umukunzi wawe araje arakubwiye ati shaka tugire pause muri mu rukundo wo byakira gute wo byinterpreta gute wo bifata gute turayikorana nakindi vraiment namubwira ati turayikorana icyo ushaka cyose ndi ngaha donc wo byemera aya ntabyo nibibaho aya sinomwemerera ari wewe nawe yishaka ubwa mbere watubwiye yuko uba ushaka kwanza wumva ko ushaka kwiga neza hanyuma ugashobora gusaba umuntu jewe urumva ibyo wonye nabivuze kubera amaze kubona benshi ariko babikora ariko je ku bwanje no mubwira ikimbangamiye hanyuma akamfasha nyine akamba hafi nta kindi bon en fait ariwe bivuye ko shati ariwe bivuye nibaza yuko nomureka nyine nkamuha amahoro kubera ko urukundo ntabwo ari intambara ntabwo ari intambara kandi ntabwo yaba ari muri prison urumva bimuvuye ko mugabo amemta mbonye yuko ari kosa ryanje kubera ko hari umukobwa nyine arambirwa c'est vrai bivaye n'ibisanguro umukorera byinshi ako gati ubu reka nsabe pause bimvuye ko nogerageza nkafukafuka nkasaba ikigongo kugira ngo tutaje muri pause mugabo we bivuye ko abatemu ni bengi akuna stress nakubagira ati umukunzi wawe aragera kubwira ati shaka tujye muri pause byakira gute ubyinterpreta gute ubifata gute kuno bitahura yashaka bihe nongera ati ngize ukuri kugira ibintu bihere nimba mbabaye nimba echo nokosora ndagikosora sino nje kunefata pe jewe mbaje biragoye ukuntu nimereye jewe ukuntu nimereye roba namwe ngo vyongora hamwe kuzambwiye pause ndo umuntu vraiment mfata decision ku munota urumva aho nyene bije nivyo mfata urumva mbwiye ati pause gusa noba numvicaga mije navyo ari mu nzira nziza byo bari mu nzira mbi cyo ndambwira gusa urinze umbwira pause gusa timani wigire jewe ntabwo wa pause ngira kuri je pause nukuri ntibaho niyo mpamvu umengo nyene sinomubwira ati ngo tugire bya pause ngambire bya pause anafana enda kubisanzwe turiko turavuga kuri isi ya pause mu rukundo peut-être twaciye hejuru ntitwigeze twinjira mu ntimatima yasije igituma mvuze ngo nitwinjire mu ntimatima yasije bo turabajene twese siko societe tubayemo turayizi turazi abantu tumenyereye barajya couple hanyuma mariage hanyuma bakabana tuzi yuko mu mitwe twamadufise yuko abantu babana bafise fereze bazobana babyara abana hama mugabo sinzi ko mumaze kuromarika muri izi generation ziwacu
yuko hari ikintu bita divorce cagwiriye cyane gose usanga abantu bashobora kuba bamaranye n'imyaka 5 6 hama ugasanga baragize mariage mais après 2 ans baragize iki baragize break ugasanga barahebanye baradivorce bo igituma iyi sije yapoze mu rukundo yaje bo ni ikintu twari ko turiga ko ahanini ni byiza kugira pose mu rukundo mushobora kwibaza ati ya mushobora kwibaza ati mushobora kwibaza ngo kubera iki ari byiza kugira pose mu rukundo hari expression mu gifaransa ivuga ngo il vaut mieux reculer pour mieux avancer bo igituma pose mu rukundo ibaho kandi ari nziza muri relation cyane apana mwamaze kubakana urumva biha umwanya umuntu wari we wese kumenya amadefo yiwe no gutahura mugabo atari za pose zo kuvuga ngo tugiye muri pose kugira ngo tuce tugire iki tuca duhebana kubera ko twebwe abajene bubu kenshi dutahura yuko ari cyo kintu kuri primordial umuntu akubwiye muje muri pose biba bisigura ngo muhebane mugabo ari nka couple yumvikanye urumva hari ama couple usanga umwanya wari wose muri ko murashwana siko mukaba mwiyumvira ati kubera ko tuguma tushwana urumva ugasanga n'ubuntu buto cyane gose butuma mugira iki mushobora gushwana urumva ugasanga si n'ibintu bya valere nini mugabo umwe wese amanera guma ritanda mugabo ugasanga ivyo ni ibintu byo gufatira umwanya no kumvikana no kuvugana so kubera ko abantu bagira pose rero mu rukundo kwiga kuri karaktere yiwawe no kwiga kuri karaktere y'ubundi muntu kumenya ikintu ukeneye no kumenya ikindi kintu umuntu akeneye kumenya gutorera ibintu byari byo byose urumva kubera ko amaroration n'amakouple menshi tolerance ni zero nitubeshane rega n'urukundo no urukundo ntama hagiyemwe ama emotion bica bifa igisirikare urukundo si igisirikare uradu gituma je no vyita igisirikare cyangwa ama condition habari amategeko ntarengwa uyarenze unani perde ivo mugabo ntushobora kumbwira yuko jewe no kwama mbabarira ibintu byose oya nababarira ibintu byose Siko mkombozi ari abantu mugabo d'une part ivyo birumvikanye bivuze mugabo twebwe muri ya generation yacu umenye yuko igiti kirakora kigirana kiruma kikabisa ikindi rero icyo kindi nikiza kimeze nka cya kindi cyume donc wowe ufavoriza yuko umuntu aguma akora amafote mugira no sinavuze jewe sinzi ko ntaho oyavuze ati uko ngo pose ngo umwanya umwe ngo ni nziza kubera rindira ndabasigurira igituma jo usigurira igituma shatse kuvuga ati ni muri uvuze pose ko ari nziza ni muri yaka baba bubakanye cyane no muri relation urazi gituma muri relation ari nziza kubera ko ayo madefu ushobora kwiga gutorera uri muri relation umaze kubakana c'est autre affaire urumva ndamwe uvuga ati ntasaganirizo urumva ni hamwe usanga umuntu avuga ati no uza kudekuvura ikintu ku muntu ukavuga ati no iki kintu sindoshobora kugitorera urumva ugasanga umuntu ariko aravuga ngo narihenze urumva uje kutawura ko wihenze kubera ko maze kugira mariage uriza kuburi muri couple urumva peut-être wari kuvyiga kukavuga ati est-ce que iki kintu nari gushobora kugitorera cyangwa se nari gushobora kugitorera kubera ko kubisanzwe objectif yo kujya muri relation ni kuraba kwanza uyo muntu yuko muri kumwe amadefo n'amakarite biri compatible n'ibyo wawe tuvuze nico siko bitari compatible nta nakimwe mu muri ko murakora ensemble urumva so rero birashobora gushika rero umuntu muri relation akadukana ikintu utari witeze ukacu gifata nka photograph oro wo batagifata nka photograph ugasanga muri ko muragishwanira wo batagifata nko kugishwanira ko dufate nka karorero hari abantu bakunda indura ariko yego ndagwa karorero haro genzo wanje nyene twiganye yarafise umutipe bakundana urumva we wakamashaka ko bashwana urumva yari maze nakantu bashwana ariko nico isuka ngo ntiyamukunda yamukunda n'uyo mungu akamukunda akamubaza kubera iki wo muzana akantu twame dushwana imisi yose twame dushwana urumva meyo gasanga yamubabariye ariko ntiyamusaba pose hari gihe usanga ari umuhungu adashobora kubitorera hari abandi rero usanga badashobora kubyihanganira adashobora kubitorera aravuga ati no
voilà nico gituma rero umuntu kwiga kuri karaktere yiwe ukavuga ati biri compatible rero si pose mugabo ya bira njega none nkeneye kumenya urazi gituma none pose ndakubwira kwiga gituma ari ku muntu mutari pose kumwe ndakwereka Nivyo ya nivyo nagira mbaye. ndakwereka Oya, reka rero ndabikubwira igituma mushobora kubyiga urumva uko umuntu muri relation siko mushwanye kenshi bo dufate une fois deux fois trois fois aho biba bikiri hafi urashobora kuba mumaze gushwana inshuro zirenga 5-6 entre ta pose ntizifata abantu bamaranye ukwezi kumwe n'amezi abiri ya zimarana abantu bamaranye igihe nubwo bari umwaka umwe urumva atuma kabakunda ku bisanzwe bavuga yuko karaktere y'umuntu arashobora kukwinyegeza mugabo après 8 mois agatangura kugira iki kukwiyereka so umuntu rero muramaranye igihe hama icyo gihe mumaranye utangiye kubona ibintu bishasha utarugize iki kumbure harageze ko kwiyereka utangiye kubona ibintu bishasha uvuga ati eske ibi bintu ndashobora kubitorera urumva ya arabikoze rimwe aragikoze kabiri aragikoze gatatu urakimubujije ara chance urabyumva kandi we kubwiwe ntagifata yuko ari ikosa ikindi kintu abantu turafise yindi defo yo gushaka kumenya yuko umuntu turasohokana harageze igihe uravuga ati uyu muntu arankunda urumva reka rero ndamwiyera umva kumenga ni time yo kugira yo kwerekana icyo ushoboye n'icyo kubera ko wamaze kubona yuko agukunda ora utazi yuko nawe ingene acyakira peut-être yuko imwereka bwa mbere yari kugitahura so rero utangiye gukora ibyo bintu umva wowe utangiye kubyinterpreta ariko nta kosa ririmo kandi nubwo mushwana uvuga ati nta mpeba hanyuma wa muntu haragera igihe mu mutwe akarengera urumva mugabo patient sinogira pose ya inde nabyo kintu wijoro ugiye kuryama ushovuga ati telefone wazimije ukicara nyine ukiyumvira eske ingese karamwereka byari twabana uyumvira umukobwa bivanye n'ukuntu na Hudson akimaze kwinyereka mutwabona aho byogenda rero question rero ihari niyo gufata decision giturumbuka reka nzakubwira patient ya uraba rindira ndakubwira igitumba najye ndagusigurira no yego sigura umaze kuvyira ko nyene ujyanye muhira uri wenyene tranquille à l'aise avuga ati sindoyisipora mugabo ava ku muheba uramumenyesha byinshi kintu n'ukuri kiramba twakirantsikaza gerageza ikigabanya antukana yacuma kataratigabanya niyo ngeso yiwiwe atogihe iyo dushaka gusipozo none utugira guteye paso no kuri rindira gatoya hariho guheba ingeso no kubika ingeso urabyumva burya umuntu arinza kwiyereka akakwereka ikintu peut-être ukamwobrija kugiheba akagiheba akakikwereka ko agihebye siko abagihebye ko agikunda ko ashaka kugiheba rega nawe ukora muri kazi biri unyagiye vuga ati imana ishimwe yagiye mbwa nitagaruka eske nditwara gute nditwara ko gute nico gituma rero urumva je navuze ati ndakunda gukurikirana ama video y'abatipe bakoca genre twebwe sinzi mu Burundi sinzi ko birashikaho aho muri relation hagera igihe mukumva ntimwumvikana mukagenda kurondera umuntu ashobora kubafasha nyumba kumi rega ninzi warabaye hanze abantu bubakanye mu rukundo niba ho birakenewe papa kandi urukundo atashakirwa control hariho igihe mumaze urazi gituma nakwerekeje nkajiyo jewe mibari ntibaga Erega mibari ntihebaga je nafashijwe n'umukoca amane kumurekipira umudada nafashijwe n'umukoca yitwa Alexandre Kono voilà man ubonye uri kuravuga ni umuntu jewe byo umujama narafata manote kutavyumva no munsi haramukiwiki nkandi nenda mukunda umudara kwe nusi haramigwe ko nkoriki nkaca nandika ndaba no munsi ndakoziki nse nja kuraba kandi uno munsi hari mu etape ya ni mugabo vraiment bibeze neza sindamurande ndamurondera kwiga ni ahe intérêt y'umupsychologue nanimo chez toi urabizi yuko hari abantu bagira ibintu bibaremereye ku mutima hakaba abantu bashobora kubibaruhura bon haro kugira umuntu ugira uruhuke no kurondeza impanuro genre iyo zo muri couple kintu ivyo rero cyanje no kusima nkaruha kwera kurondera umukozi ni nko kujya worondera umupsychologue n'umugenzi cyangwa yo dore ni kosa
n'umugenzi rindira gato umugenzi aguhanuye ibidahuye n'umugabo washaka cyangwa n'umushaka ntuzoramba no but seriously naha wowe nyene ho kwibera umugenzi ho kwihanura ntushaka gukora uratse ingorane rero abantu tugira bo sinzi nuko utarakorera kwa Rojanti je narakoreye siko narakoreye kwa Rojanti abapsikologe bafise double role siko urashobora kwiyumvira yuko kwa Rojanti hagenda y'abantu babasazi gusa kwa Rojanti hari abantu baremerewe no mu mitima usanga no muri relation yiwiwe umugore n'umugabo usanga ibintu umugabo akora cyangwa umugore akora ntabyumva urumva usanga n'umuntu ni sinze amanura muja kondera hanze ujya kubwira ibi ujya kubwira ibi ujya Gacha kubwira biri kumabera mu traumatiza urasanga urukundo rurasango Florian niko peut-être twebwe turacyari abajene canke ntitwakuriye igihugu bivanye n'imico yiwacu n'igihugu cyacu hari ibintu bimwe tudashobora gutahura siko mugabo ico kintu siko ico kintu nejo bundi uragiye muri relation mufise umuntu ibintu mudahurizako urumva ntimushaka guhebana umuntu murashobora kudahuza mudashaka guhebana uramukunda aragukunda ugasanga murafise ibintu mudahurizako mwese yamanyama mu centre yacu nyamanyama mwese mu mufise amanyama kubera ko rero umuntu akwiye kwiga kuri we rindira ndaguhereze nk'akarorero ngira ndaguhereza akarorero sinja kure n'akarorero kuri jewe mu myaka yose noba narabayeho kuva muri 2015 byari byarananiye kujya muri relation amezi abiri demo urabyumva demo byarananiye harageze igihe ndatera rokoro y'umwaka wose rokoro apana kubera ko habaye rokoro y'umwaka wose nagiye gusanga kenshi umuntu ashobora kwiyumvira muri relation yuko ari abandi bafite ingorane nawe ugasanga ingorane ni ngo uyifise why narafashe umwanya wo kwiga kuri karaktere yiwanje ndamenya ati jewe meze urumva kugira ushobora gutahura undi muntu utarabanza kwanza kwiga kuri wewe ya nico gituma ndiko ndakubwira no muri ayo makosa muri ko murakorerana wowe urashobora kwiyumvira ngo nta kosa ufise kandi umuntu yamayifavoriza urumva cyangwa ukavuga ati nagende hariya harabuza abandi mwese yamanyamanyere yamanyamufata ico rero umaze kuciga ukanacitahurako urumva biroroshe yuko uwundi mugenzi uwo muntu muri kumwe mutahurana neza atangora ya shaje konflikolo kuvuga ati je mugabo wanyu twashwanye nyene kamuke nyene psikologe ntiyemera kwakira umuntu babi bo basi nacu kuko mugenzi wa snatch siko umugenzi kwa example bisanzwe kamubwira ati je kuri nka best twashwanye yakomeye atabwira ati rero best wowe umuvugishe mureke yishofe ko naje n'uwi wanje ndamatiki ishofa aragaruka aho best nawe no muntu umwegereye ubwo nyine mwishwana babiheze akacagaruka none ngaho utsiguririye rega n'uwonye ntashaka kubwira arabanza akakubaza umugabo ameze gute n'uyu akabaza umugore wameze gute kugira aza kubihuza byose urabyumva aza kubihuza byose best ukimushwania anapata ungira Florian aba batipe bakocinga sabantu baba bavyadukanye ko nyine sabantu bavyadukana barabyiga biga comportement z'abantu kubisanzwe n'aba comportementaliste mu Burundi ntabo dufise urumva ashobora gutahisha kiyaga mu Burundi baremesha kiyaga n'abantu bagira petetre bahuza abantu bo mu urumva ya n'abantu biga ku bintu abantu amasantima y'abantu abantu turatandukanye kandi abantu tuzokoma dutandukanye mugabo hari abantu batumetriza uko tumeze kose urumva uyo muntu rero akumetriza nuko yabyize arabizi arakoze ingene umeze umuntu hari shanje urashobora kuba umeze kuwunya ukava muri comportement ukajya mu yindi comportement mugara gutahura so rero gutahura yuko ushobora gufata umwanya wo kugira break n'umuntu muri kumwe mukajya muri pause mukavuga ati gatoya twihereze ukwezi kumwe ukwezi kumwe mugabo entreta pause ntibayijyamo uko ariko kose ya nico gituma navuze yuko umuntu ajya kukubwira tujye muri pause uko nyene urumva biragoye ko musubirana uyu wanyabaguhebe urumva pause ntibayijyamo uko ariko kose pause ntibayijyamo uko ariko kose harimo ama etape yo kujya muri pause kugira ngo mugire umbwira ati tahurane tukavugana ntse yacu ati ikintu ukora cyese ndagisupporta reka niho umwanya nka insomeni cyangwa 2 semaines ndabyigeko ndacyakira
ntiyatwiye ni pose ndibaza niko nawe genda nawe uvyige kuko gihindura cyane ukuntu Yeah. womera ndazi n'ikindi kintu uko ukuntu abantu bakundana urumva haragera igihe muba intime ku buryo yuko umaze umwanya utabona umuntu wumva kumenga ukeneye kumubona cyangwa uramushavura yego icyo kintu rero uko kuntu nyine ushavura nyine urumva mugabo ukabuzi yuko nitwasubira kubonana turashwana urumva birashobora no kuguhereza ide muri wowe ukavuga ati kubera iki nitwaza guhura tuza gushwana kandi nari ndamukeneye petetre tuvugana ibindi bintu andyohere ukiga no kuri icyo kintu ukavuga ati no iki kintu rero ntigishaka ko twubaka mivo ku cya leta hanyuma tubwire iki twavanse so nuko rero nico gituma ko ndababwira ati bo petetre twebwe dufise uko dutahura urumva ibintu mugabo muri relation cyangwa mu buzima bwa misi yose n'umugenzi baragira pause ya irakenewe so nuko rero sinzi ko abakunzi banyuzwe sinzi ko namwe mwanyuzwe kuko ibintu ndogeje kuvugana je nanyuzwe gusa ndabise akabazo je ndifite akabazo kanje kwere akabazo kanje ni none nk'ubu kuko ubu twavuze ngo ibintu byo muri pose mu rukundo birashika akenshi bivana no kungene mwayifashe hariho mbe ko pose arand bon nka base we yavuga ati ntibaho nubwo umusigurira inzira nziza yo yavuga ati teshutwe nibishika petetre ngirana uko base atari muri rose oya sikese kutamura uramaze kwijamo rimwe kabiri voilà gusa je mpagaze nk'umuntu nk'umupipo abyumva nk'umunyagihugu je kweri horasho umbwiye ngo tuje muri pause shabiragoye ko ngoma ndakwiyumvira kweri ese mu gihe atari amakosa yiwanje twe turabahungu dufite imibiri yone gumishaka guma yihonovera rero cyumbwira rangiye muri pause y'ukwezi sindakubona papa je vraiment byo nangora kwera ko umubiri uramenyera urumva umubiri waramenyereye inyama ukakubita ibiharage insomene urazingama niba nanjye naramenyereye kuntu ugaca nkubita gutya nzingama ubyumva hari igihe mperayo ugaca usanga ni kwa kunini byahereye mugabo abakoca fufu n'ukuri ngiye ko ndamuhanura umudada abakoca barakina kwako se umuntu ukujya bivuze ntiyakira umuntu umwe yakira abantu babiri akabanza kubaza jewe yakwakira muri babiri antuka erega agira video sivyo kukurekipera umukopine ego nego nigingene no murekipera ro kumurekipera umudada aratwete aratsanzwe ndetse ibintu bisanzwe ngari byamushikira azobirondera azongati nkariye urazi nitwishi sikamwe saka video kamwe nitwishi rero muri utwo twinshi nagenda bona ibyo bijanye ako bijanye rero cyandandika ndavuga ati rero bimeze kunuko mugabo muri iyo ka mushwana mwana amaze gushika mu rugo abakira mwese akabaza umugabo wameze gute unawo umugore wameze gute ku buryo aza guhuza za comportement ariho n'abantu bashwanira imbere yiwe yego ugasanga muri ko muramumbiriza mugabo umwe ariko aravuga ngo ngumva uratangiye kuvuga so no ikibazo rero mu buzima rindira gatoya mu buzima busanzwe rero bavuze yuko nyo parvena gusiporta ahoraje ntunze iyo distance y'ukwezi ndakwaza ikibazo kimwe biramaze gushika ukajya muri relation hanyuma umuntu mugahebana urumva hanyuma mugasubirana après ikiringo kirekire nka 6 mois amakosa yari gwanje mugana rapoye yo gatoya kubera iki mwasubiranya après 6 mois kandi wumva kumenga ukwezi kumwe niko urabona je yarampevye yarampevye naradekonye niho nashakiye kumufata ntiyari pause yarampevye yo kandi kubera ko Vicky nakubwiye ati ari amakosa yiwanje papa je vraiment no mwaka nawurindira kwera mba namukunda mugango birakuvuyeko bye sumurenga iryo kosa yagufatiye muzorisubirana oya azovuka rishasha maybe okay azorisubira kwe emba ntinya kubera ko utinya rero kandi kumubura voilà utinya kubera ko wamaze kugira iki kwiga kuri iryo kosa wagize wakoze muri iyo pose nyine wihaye sinibaza koko ayo mezi 6 yose yaheze umwiruka koko nyine warabanje kwanza urarindira gato yamurutse hose papa
uriyakira yaramaze ndiyakira ko ndakubwiye ko mbloka hose ndabyo ahantu hose iyo mukura ndakubwiye ni nimero hey urabona atayizi yaca bloka ahantu hose no mukura yarayambutse ca ndiyakira kwanza rimwe birakenerwa yuko ubabara kwanza kugira ngo ubanzigire wumve ikintu ukeneye kwiga umuntu kwiga ko sirita abakobwa mwebwe ni sindabakiriye urubanza mere fiye ntimuzi kugira jare kubona yuko hari ikintu umuntu akwiye gukosora kuri sinzi ko ari imonde turimo abahungu tubamena imitwe cyane bishobora kuba uri umukobwa ngaho ugasanga abatipe bashika nka 30 bose bari mu maguyu wawe bariko barakuvugisha wabona umutipe wawe aradekonye byate hadoza n'abandi ukaca usanga umuntu hariho hariho karaktere afise muri we hariho karaktere afise muri we mugabo kugira ngo ashobore kuyirekura byanse mugabo aguma yumvira yuko ari abatipe baza ari bo bagira iyo rero ni indi defo ingorane muza kugira rero ngaho rero ya yindi nyene umaze gushika rero mu rupango urashobora ko umutipe arashobora kuza akakudraga ubu rero nk'ubu rero bisigaye byoroshe umukobwa agira mariage dandemo yararonse yarakundanye n'abatipe 1 2 3 akaguma abona barahebanye avuga ati ubu rero nkeneye umutipe wa mariage akacaza yifitiye note muragize mariage mwashika mu rugo ubona aba baruwerewe birabaho kandi nibwo bugwiriye woro n'ubuwerewe nibwo bugwiriye kandi n'abatahura kwe je no vetera 25 ngo ndacarondera uw'Imana ntegura mbonye ufite amafaranga uyo nyene iyo kandi bibaze ko baba bavuga ngo dukeneye uw'Imana yaturondere canke ibiki no urashobora kuba muri relation imwe zibiri zitatu dose ukabana zagenze kudashaka peut-être ukaguma wimvira abatipe nibo bafise ingorane hanyuma abakobwa bubu basigaye bavuga ati harageze imyaka shaka umuntu aza wa projet ya mariage kandi rero arinza kugira ngo shaka wa projet ya mariage si umuntu azoza ngo aje kumara 5 mois 6 mois abashaka umuntu bavugana ikintu kiri express cyane ubu rero ni kesi y'aba diaspora yacu urumva sigaye ari indi ngorane azari pam tic-tac wewe so nuko rero sinzi ko ushobora kubaza ikibazo cyane murafise ibibazo mwebwe canke mwatahuye tugende yes nabitahuye kuko maze kumbwira yuko ngo mu rukundo ngo birakeneye ko aba pose cyo ko bwanje numvise ngo sinabitahuye nawe ngira urara okay ofete ndakwereke parti ya gatatu tugitangura kuvuga pose twatangiye kuvuga pose en general y'umuntu umutipe mushobora kuba musohokana akakubwira pose kubera muhebanye shiko niyo parti twatanguriye iyo wahereje ko nayo iyo nahereje ko nababwiye ati il faut mieux rokire pour mieux avancer c'est kurokira donc kurokira kugira wiyige ko kugira ngo avance neza c'est quoi jenda utize ku muntu muri kumwe nyene umuntu biragoye kumumenya jewe rero umuntu muri kumwe biragoye kumumenya niyo muguzi ko bigoye kumumenya bibe muko nyene oya ukitupatia pose inaisha pose ni kumuntu sasa pose ni kumuntu pose si uvuze je kasi ndagwakore kuri jewe umbwiye pose washima cyane dukana n'izindi ngeso zitandukanye n'isi yarumenyeye ntahure best sinakubwiye nti kujya muri pose birafise amakondisiyo y'uko mwene abantu baja muri pose kandi ntibabivuga uko ariko kose si umuntu mushaka kujya muri pose kandi ntibabikora uko ariko kose urumva ntibabikora uko ariko kose si kuvuga ngo muragiye muri pose hanyuma muragize iki murahebye no kuvugana urumva cyangwa muragiye muri pose murashobora no kujya muri pose yo kutabonana kuri call nimba muvugana kuri call bigakura igapasa neza no mu buzima busanzwe mwahora mukoresha call kura ipasa neza mugabo mubonanye ugasanga muri ko murashwana murashobora kujya muri pose yo kubonana xita hanyuma mukabanza mugakoresha iyo call hanyuma mwirondere indi zina nyamwita pose no bayita pose niryo zina batoye so nico gituma rero nari navuze nti rimwe birakenerwa urumva mugabo ntibikorwa uko ariko kose urumva nico gituma navuze ati birakenewe ko aha mu Burundi turonka baki abo batipe abakoci wewe wijyanze we n'ibyo psychology nta genzo inzoike kandi ibyo ofete kubitahura gutahura ibintu nk'ibyo
ntibisaba yuko umuntu aba afite amashuri menshi n'ibiki n'ibiki isifu yo gutahura gusa natire y'abantu ukungene tumeze ukungene so nuko rero reka rero ndabashimire kuba mwatugendeye kuba dukoranye ikiganiro peut-être ngira cyane kiryoshye sinzi ko top abakunzi rero ba Argos TV n'abakunzi ba Dr. Love reka rero tubasabe ikintu mu makomantere niho dukeneye mutubwire uko mubitahura mbega pose mu rukundo umuntu agiye muri pose byogenda gute yo kwifata gute yo kwitwara gute hanyuma la fois prochaine turafise ikiganiro n'uyu mutipe numvise ikintu cyadukoze mu mutwe kugarukana umukunzi wawe yagiye urashobora kugidufasha jebo nta kibazo kwera ntuka tuzobisanga ivyo tuzi sawa murakoze cyane rero ciao naho utaha